Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Berarti kalau saya sudah menikah sama Ika, saya panggil bapak apa nih? Panggil saja mertua. Nanti saya tinggal nyautin. Baik mantu. Bisa aja mertua. Bisa aja mantu. Ya sudah kalau gitu saya balik dulu ya pak. Siapa bos? Jodoh memang gak kemana ya. Mau dia miskin, mau dia kaya, kalau memang jodoh pasti ketemu. Kalau bisa sih yang kaya. Gak. Gak nyangka ternyata bosku adalah menantuku. Gak. Gimana ya? Udah ada belum tiketnya? Sabar mah, baru juga dipesen. Emang kalau mesen tiket bisa online ya? Apa juga bisa mah, asal ada duitnya. Mama juga bisa ayah paketin pakai kardus kalau mau ke Bali. Ih, apa sih? Ayah jahat. Masa mama mau dikardusin? Emang mama barang elektronik apa? Kan tadi mama nanya, giliran ayah jawab, mama marah. Bodoh, ke Bali bodoh. Lah, iya ntar mah, kalau ada tiketnya. Dah. Tuh kan, ayah marah. Bodoh ke Bali, bodoh. Lah, siapa yang marah sih? Itu pakai bilang dah. Ayah kagak terima kalau mama mau ke Bali. Terima lah. Tuh kan jawabannya begitu, kagak ikhlas banget. Bodoh, ke Bali bodoh. Iya udah ya, ayah gelintingan juga nih. Gimana kalau kita ke kantor polisi dulu sembari nunggu tiketnya sampai? Masa gitu? Kan syarat pertamanya ke Bali dulu, baru dah ke lampu merah minta tilang. Terus ketiganya baru dah kita tidur di kantor polisi. Maksudnya biar mempersingkat waktu mah. Yang bisa sekarang aja dulu, biar ngidamnya kesampean cepet. Iya udah iya. Ayo sekarang ya, mama ngidam di tilang polisi. Pakai motor siapa ya? Minjem motor emang dua ah. Ayo minjem motor dulu ya mah. Aku tidak bilang aku laki, tapi sebenarnya aku lah banci. Tapi yang ku harap kau mengerti, kalau aku juga punya hati. Buset dah, kesempatan gue denger ah. Apa sih lu? Sirik aja lu. Iya, gue juga tahu lu banci, Po. Pakai segala nyanyi lagi. Asal lu tahu, Ok. Cuma nyanyi cara gue menghibur diri. Ya ilah, galau nih ceritanya. Minum Embrin, Po. Kalau kagak ciodan. Wah. Mata lu, dikata gua hama kali. Emang apa sih mulanya? Kagak ah, ntar lu bocor lagi. Buset, seorang kauk bocor. Sorry ya, jangan samain gua sama pelek. Pelek, ban medet yang bocor mah. Sebenarnya hati gua lagi galau segalau-galaunya ini, Uk. Tapi kalau lu mau denger, sini Uk, masuk ke dalam biar enak curhatnya. Lu enak. Perasaan gue was-was. Ntar yang ada gue disedot lagi sama lu. Udah di sini aja. Au ah, masa gue encot apa Uk? Yaudah, gue cerita dah. Lah, belum curhat udah nangis aja lu. Abis ya, sedih banget Uk. Kagak sanggup gue nyeritainnya. Ternyata Marudi diem-diem udah kawin sama janda betan Uk. Marudi tukang sayur, Po. Iya, Uk. Ayam beb gua. Wah. Ya jelas, Po, Marudi milih janda. Lalu janda bukan, perawan bukan. Wah. Lah, girang banget Romana. Habis lu pakai, Uk. Pakai mata lu sowe. Habis dari mana lu bawa motor? Biasa, habis nganterin ayang beb kuliah. Bodoh kawin bodoh. Kawin sono sama kebo. Wah. Lah, Pemarni ngapa sih, Uk? Ditinggal kawin sama Marudi dia, girang banget. Kau setan, gue diledek mulu. Kek, pantes. Toing, mana ini? Belum kemari dia. Lah, belum. Wah, pas banget. Mang, minjem motor, Mang. Bentaran. Mau kemana emang lu? Mau beli susu kehamilan buat bini saya, Mang. Yaudah, jangan lama-lama ya. Gue mau ke setim soalnya. Iya. Tumben gak aktif. Status juga enggak. Telepon gak ya? Tapi masa sih gue duluan? Ntar gue dibilang caper lagi. Oh iya, dia kan lagi galau kalau Ika mau nikah ya. Ya udahlah, apain juga gue peduli. Selamat siang, Pak. Iya, selamat siang juga, Pak. Ada yang bisa kami bantu, Pak? Pak, tilang saya ke, Pak. Lah, masa begitu? Emang Bapak melanggar apa? Kagak melanggar sih, tapi bini saya ngidam pengen ditilang, Pak. Loh, kok bisa? Nggak tahu, Pak. Mungkin calon anak saya pengen jadi polisi tidur kali, Pak. Maksudnya polisi tidur gujlagan kan, bukan polisi tukang tidur. Emang polisi tidur gujlagan ya, Pak? Baru tahu saya. Hihi. Ya sudah, kalau mau saya tilang, coba tunjukin SIM dan surat-suratnya. Iya, saya lupa bawa surat-surat, Pak. Lah, kalau begini mah, kamu ditilang beneran. Hore, ayah ditilang. Ayah hebat. Makasih, ayah. Ya udah, saya balik ya, Pak. Ya udah, turun kalian berdua. Motor saya sita. Lah, saya pulang jalan ini, Pak. Lah, iyalah, kan kamu yang minta tilang, bukan saya. Pak, boleh nginep di kantor polisi nggak, Pak? Loh, mau ngapain nginep di kantor polisi? Nggak tahu, Pak, masa bawaan ngidam pengen tidur di penjara. Waduh, bagaimana ini? Udah, Pak, turutin aja, Pak. Kasihin anak saya, Pak. Kalau kagak diturutin, nanti ileran. Aduh, yaudah, ayo ikut saya. Hore, nginep di penjara, nginep di penjara. Hore, hore. Mau keluar aja, udah aneh. Apalagi udah keluar, tau. Anak gue laki apa cewek?